tavata see asi pilgutama, ma pilgutan nagu mingi 79 korda praegu, päriselt ka. Mis asi jääb pilgutama? See valgus. Aga vaata ainult mind ära sinna. Ma vaatan, kus just kogu maha. Ma tõsiselt pilgutan praegu 85 korda. Kas saaks nii, et mind ei ole näha praegu? See on nii valgus, ma saan. Sa tahan siit nimesest rääkida. Kohe saad, kohe.